Hei, minä olen Liisa Endra, Eesti Loomakaitseseltsi kommunikatsioonijuht. Ja ma olen täna ühe linnamesinikuga garaasi katusel. Me oleme enda tänaval ja siin on 17 mesilaste peret. Ja tuleb välja, et Erki just ütles, et tema mesi sai eelmisel aastal Eesti kõige parema mee tiitli. Oli nii. Nii et linnas mesilaste pidamine võib olla väga maitsev ka. Kuhu su mesilased põhiliselt lendavad siin? Kus nad süüa saavad? Mesilaste korjeala on kuni 2,5 kilometrit, võib ka rohkem olla, et raadiusega selline ring. Ja siin praegu on üheks piiriks on Stroomi rand ja teiseks, mida ma arvan, et on Tehnika tänav, mis on Kristiine taga, et seal need suured kastani alleed, et kevadel nad saavad sealt midagi. Ma praegu on lihtsalt rohelised aed linnad, kus on neid korjal. Kaua sa tegelenud oled sellega? Siin kolmas aasta ja üldse kokku alustasin 2010, et ühe perega. Oled sa saanud nõelata ka? Kas see vastab tõele, et mesilased nõelavad? Ikka nõelavad, isegi need rahulikud mesilased nõelavad, kui sa need kiusad liiga palju. Et siin alles eile sai nõela näppu otsa. Aga valdavalt siis on ikkagi sõbralikud, et ei ole niimoodi, et naabrid saavad nõelata? Tavaliselt on mesiniku viga, kui sa nõelata saad. Et mesilane viimases hädas ainult nõelata. Kas see mesi, mis sa saad, on nüüd siis heitgaasidega juba saastatud või on see täitsa söödav mesi? See on täitsa söödav. Et see, kui mesi nüüd meie lauale jõuab siit tarudest, et siit on juba kõvast mitmest mesilasest läbi käinud juba korje ajal, et mesilase raske jaa siis filtreerib selle mürgiselt kõik välja ja siis mesi on nagu puhas. Et sügisel on plaanis teha süvaanalüüsid, meie süvaanalüüsid. Et vaadata, mis metallide jääkis nüüd see on, mida mitte. Senimaani on olnud nagu kõvasti alla piirnormide, aga seda analüüsi ei ole tehtud siis minu mesilast, et see on mektori katuselt tehtud. Palju sa tead, et linnas mesitarusid peetakse? Sina oled siin Endla tänaval, kas kuskil naabritel on ka? Siin kohe vahetusläheduses ei ole. Kilomeetri eemal Veskimetsas on mitu mesilaste pidajat. Ja siis on Loomaias on kuskil 10 taru. Siit Kadriorus on Tallinna mesinike seltsil on veel 2 taru ja seal kõrval on üks kolmandat generatsiooni mesinik, kes peab kuskil 20-30 või see aasta võibolla natuke isegi rohkem tarus. Ja siis siin linna ümber rohkem praegu kindlasti ei ole, et Peetris on veel ja siis üritatakse siia linna nagu rohkem tuua neid. Aga Erki, mis sa siis arvad, et kas see linna mesindus on nagu selline asi, mis võib mesilasi aidata või? Kindlasti. Selles mõttes, et kevadel on siin teine kord soojem kui kuskil maakohas, et kui kuskil lohus ollakse, et siis on pikalt jahe seal. Teine asi, et siin hakkab päike kohe varakult peale paistma neile. Kevadel on kohe söögilaud kaetud, et siin samas ümberringi on suured vahtrad, mis õitsevad. Ja mesilastel piisab ainult paarist ilusest päevast, et nad saavad õie tolmuli minna kogumaida. Ma vaatan, et sa oled teinud selliste nagu koduste vahenditega just kui need mesitarud. Et vist ei ole siis väga palju vaja, et alustada või? Alustamine on siin selle juures kõige kulukam tegevus. On? Ja. Räägi, mis see tähendab siis? Kui kevadel minna mesilasperet ostma, et siis küsitakse üle 200 euro pere eest. See tähendab 6 raami ületallitud mesilasi, kus ema. Ja siis on korpused, põhjad, katused, vahelaed, kellel vaja on ja siis inventar, et üldse nendega toimetada, kes kardab mesilasi, siis ostab veel omale kompensatsiooni, kaitse, riietuse, et see kõik maksab. Mm-hmm. Et ütleme, et siis sihuke algkapital on kõige olulisem, kui sellest nagu mäest saad üle, et siis pärast pidamine enam ei ole kallis. Ja? Kõige tähtsam on tahe, kui sa tahad, et siis kõigest jagu. Alustasin ühega ja siin peaks 17 olema, et kokku see aasta koos noorte peredega 30 ringis. Aga nad siis iga aasta täienevad, et järgmine aasta on sul juba siis kui palju? Sõltub nüüd kevadest, et kui kõik suudan ilust üle talve tuua, et siis ta on laiendada järgmine aasta. Ja selline väike andur, mis on tarus sees, et siis vaatab tarust niiskust ja temperatuuri. Mis seal sees on? Palju neid siis kokku võib niimoodi olla seal? Praegu jah ka öelda. 10. 10 raami. Siin tüdukud seal teed. Tere mesilased. Sellised eri põhjapere tehitavad need omal üles. Nad ise teevad selle asja sinna vahele või?
leht on antud. Kui ma annan, et siis on selline lihtsalt leht, paha leht, ja siis nad ehitavad siia. Et see antaks neile lihtsalt ette, et neil lihtsam oleks ehitada. Muidu nad teevad ka niisama raami ehitavad täis. Siin on nad juba ehitanud ju, on ju? Jah, see on juba ehitatud. Ilus. Oh, see juba lõhnab magusalt. Kuule, aga mis sa sellest arvad, kui öeldakse, et see mesi on mesilaste okse? Mis see mesi siis on? Ei ole okse. Okse on siis, kui ta on sul see te kuulub, tähendab makku jõudnud juba, aga mesilastel on nüüd mehe põis on eraldi. Ja sinna koguvad nad. No siin on nüüd noored. Noored siin on juba ju... Haue ja kõik on siin segamini. Aga kui sa tahad, nüüd pane näpp siia selle mee peale ja siin üleval on lahtine mee riba. Jaa. On ma niimoodi kohe üks ja... Ja me siin ühelt ikka teerijad üle jäänud. Oh. Nii magus, ma jõutaks küll, et on mingi teistlikus maitsega väga. Aga hea mesi on. Ja. Nendest peredest ma see aasta mett väga võtta ei saa, sest need on kõik noored pered. Tuli nad õied on koguvadki. Nagu püksid on jalas. Nagu püksid on jalas, jah. Palju märdan püksid. Ai, see liist käib siit eest ära praegu, et on lihtsalt väiksem. Nad on nagu nii lahedad, et suvisevad, siin ajavad oma asja. Selle taha vaatad, siis neid on sulle hästi palju, kus sa olid lennu teevad täpselt ees. Kus kõik sa? Kus kiine poolt tulevad praegu?